Yeah, so breaking news ndiyona kuti ma-Palestina awiri amene anafika pa depoti kuombera anthu kenako nawonso awomberedwanso. Amene wawombera iwo ndi wa security mmodzi komanso civilian mmodzi ndi amene wawombera ma-Palestina awiri amene panopa amwalira. Iwowa pena kumwalira nawonso apha anthu okwana 4 komanso kuvulaza anthu okwana 15 kumeneko. Komano nkhani yonse timvere kuti why is 10 na zone. Yeah, guys, welcome back to the YouTube channel. Malawi and cameras. Tieni ndithu tulowe ndithu ku Gaza. Kumene kuku ndithu kuoneka kuti kwa chitika zinthu anthu okwana 15 ali injured, kama avulala, komanso anthu okwana 6 aphedwa. Ndi chimene chichitika nchonena kuti amene apha anthu amene wawa chonde sindionetsa makati ma videos kapena tima pictures chifukwa kuti tapanga noti kuti ma videos ena ake awiri amene pereka kukhuzana ndi zokhuzana ndi zomwezi anapezwa kuti achitidwa mark zina zakeso. It's like sakuafuna. Ndi at least kamango yankhula zimakhala ngati it's fine, like you alibe nazo ntchito. Koma no, yeah, koma zakhaza sensitive chenchane akumapanga mark zina zakeso. Ndi to avoid that, ndithu tingokhala ngati tingochita mongo yankhula. Ma videos ena tizipereka akakhala kuti tifuna umboni komanso mulibe violence. So yeah, that's it. So yeah, nde nkhani yake ndithu kuti pali ma-Palestina awiri amene ndithu anabwera ku depot imeneyi, think yakumaisha kuti Ramot or something like that. Makamaka anatenga futi ndi kuwombera basi kumene ndithu anapha anthu okwana 6 komanso kuvulaza anthu okwana 15. And yasanduka nkhani ikulu kwambiri. And mukapanga check mu news makhala this is the biggest attack. Kuti imene ndi biggest attack imene yachitika ndithu kumene kuku imene ma-Israelis ndithu amwalira komanso ena avulala. So akukhulupirira anthu amene wawa akuchokera mu midzi iwiri, wina ku Beibe komanso wina akuti Katana. Nde mwina anthu ndikumafunsa kuti okay, nanga why izi zikuchitika, nanga pa zikutani makuti issue ikulu pano imene mwina zimene anthu sakumazimvetsa bwinobwino nzona kuti kumene kuku pamene asilikali a Israel akupusha abe ndithu ndikumapha anthu, kumathamangitsa anthu kuli dera kumene ngati ku West Bank, even mu Jerusalem malo sewa akumachita kuti occupied West Bank, occupied Jerusalem whatsoever, kuti malo amene alandidwa. Ndeno chuma khandichi sikuti kunthu kucho kumakhalako asilikali, kubwera asilikali nde ndikukhala ngati basi chanchana apa kumapita. Chuma chitika ndicho anthu aku Palestina akupanga face mavuto awiri. One, kuchokera ndi anthu akumachita kuti ma-settlers ndi anthu amene akumangobwera ngati tingoziti iweyo uli nyumba sikuti ndi asilikali akoma ndi anthu oti chabe mwinaso achoka ku America, ena achoka kakuti inaso umamva accent ya English ndithu kuti uyu muti ndi waku Middle East koma uyu ayi so waku Middle East. Akumabwera kenako ndikumakuza akule nyumba yanu ira ikonda kwambiri, mutuluke muzakhala ku marenti. Basi nde iweyo ukamba kulimbana nawo anthu aja. Asilikali a Israeli ndi amene akumabwera pano kukhala mbali ya iwo ajawo, ndikuma kenako iweyo kukupha kumene, kukumanga kumene. Panopa anthu ma-Palestina amene ali mu ndende za Israel alipo kona 19,000 amene anawatenga 19,000. Nde sakumaona tiyana chani kuti muona ma videos ake ndobvesa chisoni kwambiri. Ndiyeno madilangata amene wawa panopa okay, Netanyahu after zizachitika Netanyahu anakuti kuti leave now, ati panopa
onse amene muli amene mukhala kumadera kumene koko nonse akuti achoke konse achoke akapite ku matenti akuti kumene koko ndo tsopano afuna ndithu kusapezeke kwa ndithu lomodzi amene ali mpalestina kungopezeka anthu aku Israeli okhaokha. Right? Ayuda. Therefore kumene kundithu kunapangidwa poyamba apo kunali anthu okwana 125,000 anthu amenewo 125,000 amene anali achiyudawa ndi amene amapezeka kumene kuko. Koma panopa kwadzaza kwambiri kufika na chiwerengero chofika mpaka na 800,000 masettlers, ndi kuti anthu amene angobwe ungolanda malo aja kuti ayiwe tatuluka muno kungoona chanja basa tatuluka muno ndifana zikhala munomu ndi kumakhala kuti kumakhala kumene kuti ndi anu akaja kumasamusidwa kumapita kuti kumapita kumakhala matenti. Ndiye mutha kuona zoti I think so mutha kuona so paleka video kenaka keso panali kamaenda kwambiri pa TikTok kuona zoti mzimayi amadandala kuti nyumba yanga imene ndi Myuda amati yes ndi nyumba yako komano ngati basi ndikuyenera nditenge basi ndikuyifunaka fo ndikapanda kutengene ndikuti wina wake so abwera asadzatengaka nde palibe kusiyana kulikonse. Iyo ine ndikayisiya chibuno koma abwerabe wina adzatengabe nyumbayi ndikachikhedo kamene kakhala kasanduka kumene koko basi kumangotenga malo basi ndemuganiza anthu 800,000 onse akudzadzana kumene koko. That's why malo osewa andi kumalo koseko ndikuona kuti si kwawo kumalo uku ndi kwa Mapalestina. Iwo akuchoka ku side ya Israeli kicha akupita kumene kuku ena akumachoka kumene kunja sopano ku Europe kakuti akuchoka kumene kuku ndikumafika sopano kumati atene tipite kumalo athu olonjezedwa aja. Nde mutakuona zoti the hurt and hate zinthu zoti zimene zizi kukhudzidwa komanso hate kuwada, right? Anthu amene wawa ndikuona kuti kuli nkokulu kwambiri kuti Allah ife basi kungobwera basi kungotenga malo nyumba yathu kungotenga malo athu basi ife tisamusidweko. Ndiye panopa Netanyahu akukana za two-state resolution kuti pakhale maiko awiri chabwino kukhale ku Palestina kukhale ku Israel. Netanyahu wakana wana kuti no ife tufuna titenge koseko andiwo ndithu achokeko ndithu moti pakatali pano asilikali ayamba panga raid kuyamba kulowa nkuyamba ndithu kuwapha anthu komanso kuwasamutsa anthu kuti achoke kumene koko. Amene afa akuonana apawa ndi anthu okwana 4 ovulala ndi anthu okwana 15. Ndeno koma okay imene yakhala ngati big news kwambiri news komano leloli mmene kwachera kwafika panopa anthu si big news sili ngati ma news chifukwa kwaphedwa anthu okwana 64,000 osewo okalandira zakudya like kungu kwatenga zakudya, right? South Africa ya nyamulaso maboti akeso ndithu ikupita konko anthu makamaka maiko azungu kuli yachina mastima ambiri achina flotilla kuti amene akutengatenga zakudya chithandizo mankhwala chani akupita nazo zonse akupita nazo ku Gaza kuti akathandize anthu amene ajawo. I don't know kuti anthu ena ali kuti chifukwa ambiri amene akuoneka apande ndi azungu ndi amene akupsya mtima kwambiri kuti guys ukusi ukhala kumene ifeyo timena kuti tizikhala. Nde nkhani ndi imeneyi and most of the time ndimukonda kuti ndamabwereza kuti this issue si issue sikukhudzanako ndi zipembedzo and aliyense amene angalowetse chipembedzo pa nkhani pa issue ya kumene koko ndi mbuli yotheratu like mbuli ija yotheratu chifukwa for example mwena kavido akane I think ndikupatseni kasakudutseni yayi pali rabbi wina wake amene ndithu wamkulu wa ku Chiyuda uko. By the way anthu amamukana Jesus kuti Jesus hayi amamukana kwambiri kumukana kuja kuti iwe anali munthu wampa anali wachani anali wakuba zimene makhulupirira and mupange search
mupange research nokha mufufuze, ndifuna nokha mufufuze, mupange check kuti pakati pa mazionism ndi ayuda zikusiyana bwanji. Anthu andosiyana, right? Anthu andosiyana siyamodzi, and anthu amene akupanga izi ziwa kumene kuku ndi mazionist, right? Ndi amene akupanga zoyipa zonse izi. Nde iweyo ngati uli ndi ukuona zoti okay, Yuda, mkango wa Yuda, blah blah, all the stuff, blah blah, it's fine. Kama you have to understand kuti anthu wasamodzi. Even Ayuda ineniyo amadanaso ndi amene awo achina Netanyahu chifukwa kuti iwo zikhulupiriro zawo ndi zina ndizoti sizikukhuza naso ndi umunthu, sizikukhuza chani chimene amangosamala iwo nchino kuti akufuna apeze akuti malo amene anawalonjeza kuti iwo akakhalako. Nde pamachitika ndicho mkulu rabbi amene timumvere kayi. The Christians evangelists here in America, which almost all of them are Republicans, they're probably all going to vote for Trump, and they are very pro-Israel. They are the ones that, thanks to them, United States always been with Israel in the last few decades. If you take out Christianity out of the picture, what United States have to do with Israel? The only things that are helping us is because of religion reason. But what a lot of Jews do not know is that they're not doing it for us. They are doing it only for themselves. Make no mistake. They all believe that once we will go back to the Holy Land and J.C. Penney will show up to redeem the world, he will put us all to be burned in hell. That's what they believe, because we never accepted it, and we won't accept it. So why they want to help us to take over Israel, to win against the Arabs, make sure the Jews go? Why they pay all these organizations that sponsor Aliyah? A lot of the people who made Aliyah, it's Christian money. All the airfare, it's all come from them. There's some Reform rabbis who have connection with them. They get hundreds of millions of dollars donation from them. Look, rabbis from Manhattan, from Texas. Why they are so generous? Why are they donating money to Israel? What do they care about Israel? The answer is because they believe the Messiah would come. They just have the wrong identity of the Messiah. That's it. They believe that it's actually JC. They never watch my debate with a Christian professor. They would watch it quickly. They would dump all the Christian symbols, you know where. Because it would be so obvious that it's all fake. Okay. Chabona mamuva. Nde antuwa amaseka. Kuseka aKristo ose amene amakhande idea nakuti Israeli chanchani ndikumaperekeza ndalama kumene kuchako amawaseka. Chifoti akunenesa kuti zikhulupiriro zawo zorani ndizosiyana si mmene yomuganizira muchayayi. And mmakhulupiriro zoti Yesu yachana azabwera chanchani ati zimene zoti mona ngati Yesu wake kuti palibe zimene zesa. You understand? Mamova iye ndi Zionist wenina amene tukuna naye. Amene wawa ndi amene ali kumene koko. Amene wawa ndi amene ali kuti kumene koko. You see? So koma zinthu zikavuta akaona zoti support ikuthawa, support ikupita, ndi amakabwera ndi trick number 2 imene amaziti ifetu ndi Ayuda amene akutchula mu Qur'an aja, ifetu ndi Ayuda amene akutchula mu Bible aja, ifeyo ndi osankhika aja, ifeyo imene amabwirira tsopano. Why? Afuna kupanga ndi brainwash, afuna akusokonezeni mu ubongo choyenga zikhala ndi support yambiri, especially kuchola kwa aKristo. Right? We have to tell the world what they've suspected all along. That we are the same Jews that they read about in the Bible. We are the same Jews that they read about in the Quran. And we are the same Jews that they read about in the Testament. And the day that Bibi Netanyahu stands up in front of the United Nations and declares as a proud Jew that the land of Israel belongs to us,
Because the God of Abraham, Isaac, and Jacob gave it to us. And he created the entire world. And he could give the land of Israel to whoever he wants. And he chose to give it to the Jewish people. On that day, Bibi, Israel, and the Jewish people will finally be respected on the world stage. Yeah. So, nkhani ndi imeneyo. You understand? Nkhani zimwe zizipanga folo bwinobwino nde chikhulupiriro chimene chichi ndichoona kuti cha ma Zionist chinayamba ndithu ndi munthu wina wake. I think history iyi tinayibwerezaso poyambiriranso. Anango okay Bible mulima anana kuti ifeyo awiri afe tili ndi malo ema kuti basi kenako basi malo tuchatawa. Kenako mkamba kutani? Mkamba kukhala, mkamba kwathamangitsa onse amene anali kumenekoko. Yeah, therefore, yeah, that's it. So malo afuna atenge chifukwa kuti iwo analonjeza. So it's not about zipembedzo. Ifa zipembedzo zimene zozo tafusa kuti akulu Yesu kwa inu kwaje akulu Yesu ali ndi Yesu so amasewera yayi anthu mene ena samatha kumvesesa liwu madziwa liwu la Mulungu. Yesu ndi liwu la Mulungu. Yesu ndi mzimu wa Mulungu. Madziwa mzimu ndikamati Yesu ndi mzimu wa Mulungu. Yesu ndi liwu la Mulungu. Wina wakangobwera Yesu yo ankango, you understand? Hey, Yesu yo analika munthu wamba. Hey, makolo sati khulupeza Yesu. Do you believe in Jesus Christ? No. No? No. I'm Jewish. We don't believe in Jesus. To say straight out. He was just a person that pretended to be, I think the Son of God or whatever. When we pray straight to God. Right? We don't have any intermediately. We go direct to the source. And anthu omwewo ndamene akubhakidwa ndani? Da Kristu. Hey, makuti no guys. Timange ma research. Timakamba masana timakamba nkhani mamawa timakamba nkhani kuzandi tiziphunzira kupanga learn to unlearn and relearn. Yes, tinamva zina zakeso, tinaphunzira zina zakeso komano yes we can question. The other day I was walking out of the old city here in Yerushalayim through Jaffa Gate, and there were 4 or 5 American tourists that were not Jews, they were Christians, and they were handing out brochures to Jews trying to convert the Jews to their religion. Why don't Jews want to convert to Christianity? For 2,000 years Christians have been trying to convert us, and we've refused. They've even expelled us from their countries if we didn't convert. They threatened to kill us if we wouldn't convert. But Jews did not want to convert to become Christians. Why? What's so wrong with their religion? They point into the Bible many places and say, you see, this is pointing to them. But what does the Bible really say? What is the main point of their religion? A Jewish man was killed, hanging on a cross, hanging on a pole. And because of his death, they believe their sins are forgiven. But what does the Torah say? The Torah clearly says, no man will die for another man's sins. The fathers will not die for the sins of the sons, and the sons will not die for the sins of the fathers. Every man will die for his own sins. You see here the Western Wall, by the entrance to the men's side, there's a guard standing there. His job is to see to the women go to the women's side. The men go to the men's side. What's so offensive about the cross? It's the very symbol of their belief. Torah says if a man is executed, he's to be hung on a pole for everyone to see that he was executed. But before nightfall, his body must be taken down from that pole. Why? Because a man hanging on a pole is a curse to God. This is what the Bible says. The very symbol of their religion is a symbol of a curse to God. Now do you see why Jews don't want to convert to their religion? No, I hope the video wina wakati tu imo tsegula muto and ukafuna upanga research chino chakesa ukafuna kufufuza chinthu choyambirira rule number 1 tikuthandizeni pamene pa anthu ena. Rule number 1 ndena kuti umayenera
kudilira chilichonse mmutu mwako chimene unamva chokhuzana ndi chinthu chimene chocho. Nde uyambeso number 1 research yako kana kuzipitilira. Same thing ukafuna pange research ufuna ufufuze nkhani yakhuzana ndi munthu wina wake, ufufute zonse zimene unamva zokhuzana ndi iyeyo. Ka unamva kakwandane ka amaba ndi wacha ndi wasataniki ndi iweyo ufufute zonse zijazo, uyambe ulendo wako waweka kuti ufufuze upeze chilichonse mpaka unafika kumapeto. The same thing I'm telling you, kuna ngati mufuna mufufuze nkhani yokhuzana ndi awawa ma Zionists awawa amene akupanga nkhanza, amene akupha anthu mosakhala bwino, amene akufera zoti iwo ndithu sangakhudzidwe, amene akumanamiza anthu ona kuti iwo ndi anthu oyera kwambiri, amene wawa ngati mufuna mumvesesa amene wawa ndikuwuzani zoti mupange search, mufufute zimene anakuwuzani kaya abusa kaya ndani, foka anthu ambiri ndoti anthu ambiri even azibusa kumene mbirawo simagwira like tena kuti yani ndi mbuli pa nkhani ngati zizizi, ndi mbuli kwambiri. Amapanga mistake, amatenga Judaism imene ya Bible ija imene inachitidwa mu Quran ija, Ayuda ake amene aja amawatenga ndi kumawaphatikiza ndi awawa ali ndi date imene adayamba after World War II. You understand? Nde homework imene pangani research nokha, osapanga argue pa zinthu zoti simunazipange search, kungoyuza ma hearsays, kungova zimene munamva kalekale kuti makuti kena kumati yeah. Nde guys, thank you so much. Malawi and cameras.